150 mung n lu lawm ai, 175 mung, ngai gaw ginwang, Chana ginwang amu madu li bun ai majaw, n lu lawm kau ai. Ndai 200 ning poi hta lu lawm ai majaw, nambat langai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Lahkawng gaw, Sara Kaba Doctor Hkyen Naw hpe chyeju dum ai. Anhte dawdan e, ndai zuphpawng hpe Yangon mare san shawng kaw galaw ga nga na hte, Sara Hkyen Naw gaw laja lana tsun ai. Kanoi noi gamu hkat ai, grai yak na re, n mai na re, ating shi yawng zawn dik dik ai jang gaw, hpang e shi dang ai hku rai nga. Hpa ya dai ni shi hpe ngai gaw chyeju n dum ai n nga lu, grai hkrak sai gaw, mau she mau ngai gaw, mau n ma she rai mat sai. Masum gaw, Dabuka ginwang, Yangon buga hpung hpe chyeju dum ai, n loi ai amu re. Ngai gaw dawdan yu bawng ai shaloi, anhte law law sa na hte gaw ngai sharawng ai rai timung, namdung gara hku i, rai myit wu ai. Ya nanhte gara hku sa nga myit dai hku ngai n chye ai. Sharang ai ni ram ram sharang na re, jahpawt hkying 4 kaw na sa tu ai ni, ngai mau ai, nanhte jang shade de kaja. Ya yang hpung dai ni na kaw ya, ngai ra ai kaw ya re. 1972 ning hta Sara Kaba Doctor Zau Lan Hku Hkai kaw hkawm ai, KBC mung shawa zuphpawng hta shi woi mahkawn ai. Dai aten na majan mana maka chyi nga ai aten hta kaw ya ndai woi mahkawn ai, anhte marai 200, anhte ni bai na lu ai majaw grai kabu ai re. Ya ndai zuphpawng hta anhte hpyen koi yen kabang hta e masha sen jan nga gaw, hpa n byin ai zawn rai na yan hkawm ai hpe ngai mau. Ya hte sadung ni marai 50 da, sadung saga hpa ni, hpung masha ni, wan leng de kabai dai nam ka hkap nga nga na jang she, e ya pagan langai mi mari jawn kau ai. E ya kam baw za da. Kai, ngai gaw mau mat sai. Ya, kaw de anhte hpawt ni hpawt din bai htawn ai. 4 ya sha na n-gu hpe KBC hpung masha htinggaw langai mi hkam kau ai n-gu hka madat yu mu. Anhte yawng yen mung ting sha na, poi kaw sha na, 4 ya na n-gu hpe htinggaw langai hkam kau ai. Dai KBC hpung masha law gala ni n rai. 4 ya sha na sau, jaw sha na sau hpe htinggaw langai mi hkam kau ai. Ngu e pa ai. Majan gaw gara hku byin ai kun byin chye ai sa. Ai, n mau i nanhte. MBC hta magam gun wasa ni hpe shagrau na kumhpa hta sen 100 hkun ra na. Rama kaba Hkawn Zing hte nye sara jan, Myitkyina nhtawng grup yin, sanit lang kawai jang, 100 hkun lu mat sai. Mau mat sai, mau mat sai. Ai. Ya, ra kaw sha da mi sen 165. Ya ngai na, da mali hpe KBC hpung masha ni, aloi sha hkam kau sai. Hkum ana yaw sha tik tik tik. Sha tik tik tik. Ya ngai gaw ndai zuphpawng kabu ai law. Mana KBC ningbaw wa gaw aten n law na, ya ngai mung, grai tsun mayu ai, ating aten gaw law na zawn gaw rai nga, grai kabu ai. Gade ram kabu wa ta, nye sara jan hte grai sumnu gaw hkungran ai shani na kabu ai zawn nga. Nanhte myi man hpe mu ai, hpung woi kaba ai, mi akyu hpyi ai sara gam gaw, ngai grai hkungga wa re. Daw hpyen gaw yen dabang mi wa ga jare, pyi n mu na kun ngu yang, grai mara hpyi raw gaw she tsap taw sai. Aga, a kabu ai law, kabu ai law. Ning re chyeju ni gaw, gara kaw na yu wa ta, sara kaba Yuda Dan kaw na re. Sara kaba Yuda Dan, sara kaba Yuda Dan ngu ai wa n du yang, anhte gara hku mung n re mada n du ai. Ngai 1997 ning hta, Insein MICT kaw 4 ning chyum jawng lu, ndai yang lu hta, Jinghpaw nta ngu n nga. Wa wa sa sa Mandalay kaw, Manam na shara n nga, ngai gaw asak kaji dik. Nye ntsa na ni gaw, du le rai sai gaw, ngai hta hkawng ning masum, ngai hpe she Mandalay buda gaw, rai sim shangun. Myen lagu lagut ning hte shut hkat. Ya dai ni gaw, ndai gaw ning re htingnu htingsang htap masum. Mandalay ni htap mali. Bai. Na baw byin wa re ndai. Mau she mau rai gaw. Mau she mau. Anhte 1977 du hkra, karing karang naw re yaw. Rai timung, sara kaba Awng La, sara kaba Isak, sara kaba Saboi Jung, sara kaba Gum Se, sara kaba Tawng Si ni, sara kaba Marat Yaw ni, Dokta Zau Lat ni, grai shakut sai. Poi dai. Mana maka yak ai kaw galaw ai. Wutau ni lam hkawm hkrat wa, Manmaw Sam mung ni lagaw hku hkawm lung wa, Tiyuk zi di pawt, wa hpang pawt hkan ni yup ai, kadai hpe ma n pawt ai, kadai hpe ma mara n shagun ai. Aga ya dai ni bai, ngai gaw dai ni she ntsa de lu lu ai, shinggan hkan hte dung ai, atim ngai kabu ai. Shara n lu ai hku shang dawm lu ai dai kabu ai. Bai, Dokta Hkyen Naw gaw, zuphpawng kaba rai jang, nu num ni wan set ma hkaw ai. Ndai lam gaw wan set gaw ma sai, na mali ya, wa gaw mali ya. Nu num ni shakya hku nanhte lu shakya lam shakya. Anhte la ni chyawm gaw tai bum hta lai na hpa n chye. Sara kaba ni rai n du yang e, English ni anhte Wunpawng mungga de hkawm yu mu, shanhte laika ka da, nambat langai gaw general feature, bujuk feature ndai English du kaba wa, anhte mungga de hkawm nna kahkyen ngu ai laika langai ka shapraw ai. Singkat kaw hte nga ma. A htai kaw nung nung woi wa ai, Jinghpaw nung ni nung woi wa ai, kahkrang kai kahkrang. A galaw ai. Ngai gaw nta na hkri si bum sa, pek ni mung n jai bai wa. Langai mi jaw, langai mi jaw, a kang, sara kaba yu ta, anhte sasana sara ni n ap nawng yang, dai ni anhte sara ni hpa baw sa hta sha hkaw. Chyeju dum ai lu, ja wa chyeju shakawn dum ai. Ngai tara hkaw sara 1971 hta galaw sai, Yangon e mali ning nga yu sai. Rai timung, ngai pyi naw out taw nga, zuphpawng sa ngut jang, ang Yangon na du wa hpun myat, doi e, Kare hkum wa, dai mi nga chyai ga nga, dai shi a showroom ta nga. Dai ni mi gaw, lepan su dan na, ing poi za kaba dik re da, dai e woi hte, myu na nta hkan woi lu ai. Ngai gaw mau she mau, mau she mau. Ya, 21 htu jang gaw, grai hkrak ai seng gaw woi sha, ngai mung ngat ai re nga gaw chye sha. Sha ngut na ngai gaw dum gaw dum ai, ndai shaw gaw shaw kau ra nga ai. Hpa dadin maja re jang gaw naw mai sang ra hpan nang. Wai, grai hkyik ai nta kata yu she rai bang wa sai. Hku myat de, myat de ngai namdung sa. Namdung langai de woi shang wa. Sumhka hpyen hti hkai auto, mau mat sa. Nang gaw ngai yu yu gaw namdung n mu. Nang gaw, hpa ni re yawn yawn re she. Nang gaw hpa i, yawn she, oh, nang dung ai gaw. Dung kau sa. Ngu jang ngai gaw, kachyut na shi na. Mai sa mung n nga. Ya dai hku wa nga yang mung, ngai ngai sagat hte byin. Yang makau wa she hkrang ma baw ni ai she. Dai ma hpa i, la yu. Hkuluk dip dat e hti. Ka kaya ya ai. Ka English du wa. Dadi ugly barbarian. Pawt shara. 1378 kata gaw KBC zuphpawng kaba anhte Myitkyina ni gumshu htaw ai toi gaw nga dum su zawn de yu wa. Kata gaw na wo nama de mihta yawng jawn na, mihta lawan n tu, lawan n rawt na, yang gaw hpaw mi masum de shan makai hpaw sha nga, hpaw sha ye tu she, ta katsut ra sai gaw, sa nang nga n chye sam ai, ngai yang n san. Rai gaw, ngai mashe, e ning hka nang pru wa nga nga sa shi gaw, masha ni ji ji dat ai. Atsawm hte myit yu ga law, atsawm hte myit yu ga. Sara kaba Yuda kan hte sasana sara ni wa mat ai gaw, du hkra 179 a lawm ai. Mama ni anhte buga si ai. Sara Gaya mama Yangon kaw lu ta, sara kaba Gaya lu, oh, Maymyo kaw lu ta, mama Woodbury a lu, anhte gai sandaw u ta. Sara Robert Jan nang Yangon e, Chandaw kaw lu ta nga ga ai. Hpa seng nna, dai daram ap nawng nga ta, dai majaw nu wa ni e, American hkalup hpung lu tai ai. Hkalup dai ni KBC hkalup hpung lu tai ai. Kabu ga law, kabu ga law. Ndai kaw na man, ayau ayau mi sara gam gaw kyu hpyi ai gaw sai. Hpa kaw wa tam sha hkawm nna, ndai hta grau hkra bai naw nga ni? Anhte Wunpawng masha ni matu kaja di ai KBC rai sai. Ya Waimaw hkran na ni gaw, KBC nga chye. Ndai gaw KBC nga rai yawng ai. Wora hkran na ni tsun ai, KBC nga. Ndai hta grau re ai nna, dai majaw gaw, dai dai gaw, dai hpa myit na shi nga nna, ndai gaw, tingnyang hkam lam hta tsun mayu ai. Bai. 1835 ning hta Inglik hpyen du Captain Henry Bunny nga ma, anhte hpa hpe du ai hkawng la. Anhte hpe kanang du kanang hkan yu ai. Shi htaw India kayi hkan hpe laika ga, asi hkan sa. Pahtama Inglik Myanmar စစ်ပွဲ ngut sai, Dutiya Inglik Myanmar စစ်ပွဲ ngut sai. Lahta daw de shanhte dagup la mi, wa yu maram ai shaloi, anhte hpe wa maw, anhte hpe shachyen ai shaloi, ga hkyeng ni rai ga ai nga majaw, kahkyeng ngu ga kau ai, dai sara kaba Chyit Hte da laika hta rawng nga, kahkyeng ni rai ga ai, ga hkyeng bu ni rai ga ai, kahkyeng nga ga kau ai. Ndai wa, kaning ngu ka ta, Myen mung a lungdung de kahkyeng ni ngu ai nga ai. Ndai ni gaw, 50 ning rai jang, si htum mat ma na re da. Dai majaw anhte dagup la jang, ndai up sha ra ring gaw, gala htaw bang na up sha ga, kapawt ga. Anhte hpe htum mat na hku, shi majoi ka n re, shi a laika hta, dai aten hta, Jinghpaw num 100 shangai yang, 80 gaw, 80 shangai, hku n nga ai. Dai gaw, shi gaw jahten labye, na n tu, myi n tu, wakam n tu, latsang n tu, jahten labye hkrat ngai ta kahtawng, 110 sha kaja. Shaloi ndai shi mung, wora ni hte a chya jang, 50 rai htum ai. Tahpa rai ta? Anhte Wunpawng buga de gade me Christmas kumhpa wa jaw n chyu. Kalang gyi maksa ana ram ram sawng, kalaka yawga, gonorrhea, syphilis sawng mat. Hpa rai sawng a ta? Anhte nat jaw prat di, anhte htung gaw, masha jan n mai shut ai kahkri hpe hkungga ra ai, kaga mahkra mai kamu ai. Ngai ma prat di, kachyi mi mu dat ai law, sara wora wa asawng asa nga tsun tsun re. Yu, tungshawn sha ngai shana mung anhte gaw num ma ni hpe dun ai n rai, sharaw wa dun ai hpa. Ga ji gyu ai shana hpa baw byin ai, loi loi kaba ni dum na re. Kabung dum ai shana gaw sawng dik sai. Anhte gaw, num ma ni hpe majoi kamu, majoi kamu, majoi dun, n hkraw tim dun, hkraw tim dun. Anhte ma prat e, sabrang ni, ngai nawng kaji majaw law dai wa he rai nga ai. Nye nhpu lang ni mahkawn dun ai, mahkawn langai mi hte jawm dun, hpang gaw la langai mi grai na hkra dun, anhte gaw lagu yu. Gaw dun mat wa sai, anhte hkan nang. Gaw wa hpang gaw du jang dai num jan tsun ai. Akru nang mung n hkraw na gaw n re masha man shadi de wa dun nga. Kalang di maksa ana n sawng na lam n nga ai. Ngu timung, American sumtsan sasana sara kaba ma ni anhte hpe tsi tsi la law, tsi tsi la law, chyeju madup re law. Dai ni me KBC e matsan dum ai, hkye hkrang la n hkrum ai ni rai ma nga, moi du bawng bawng ai ni dum ga. Anhte kahtawng hkan e ngai dum nga, ding ding rai hkawm ai nau n nga, bawng bawng rai hkawm ai. Hpan jaw de ntsin kapya nga. Salam dawang dang ni gaw dung ai, ndai ni dum na re, shi pyi dun ai gaw lawm ai dum n chye sa. Dai manam shakram kaw na, matsat shaprat kaw na, anhte hpe tsi tsi la re, shabran la re, anhte hpe kashing kamun la re. Ya dai ni 200 ni wa hpring ai ten ni, 200 ngu gaw, grai chyeju dum ra, Chyum laika hta Karai Kasang masing gaw jang, ban mali wa makrin na ngu gaw, 50 hta ban ni rai nga, 200, ban mali. Karai Kasang masin pawt ai, masin kawp ai nhtoi re dai ni, mara raw ya, Sara Paul Naw Tawng, nanhte dum na re, ndai chyam man kata de bang kau ai, palawng ajan hpun ai, yubak lu ai kumla hpe anhte yawng a malai galaw ai. Ngai chyawm gaw kyu hpyi ngut ai majaw, chyam man sharawt ai hku rai sai. Dai ni anhte mara byan sai, ban mali wa makrin ai, dai ni jahtum rai sai. Ban mali matsat ai, dai ni jahtum rai sai. Dai ni gaw nang gaw ya na hta htam, latsa ni tsa lat rawt hkrai rawt. Ya, 250, 225 gaw, NBC zuphpawng, KBC ni myit la kau ga. Nanhte hkang sam myen ni ga law jin ai, anhte hkrai la kau na, ma na. Nhpung ni hte htaw la na, n byin ngu kadai tsun lu ai. Ya, ndai poi kaw na gaw anhte lu na, dai majaw Doctor Hkyen Naw gaw, nang ni hte sa kayau jang gaw, chyi chyi sha lu na gaw, dai majaw anhte hkrai mahkra la kau ga nga ga rai nga. Ya, dai na de wunli hpyi na, kadai hkum hkawng re lu. Kachyi chyi sha hkum sa jang, dai na de law law ja la na re, dai hpawt mara raw sai. Eugene Nu Hkin Hkai, Hkin Hkrit, ndai wa hpe anhte chyeju grai dum ra. Hkawra English ni gaw mungkan hku sa mu ai, ndai wa gaw wenyi hku sa mu ai. Anhte hte wa hkrum rai shaga yu jang, anhte ji wa ni, anhte mung Chyum laika, shan hpyi laika lu yu sai da, taw ya gaw, chyu sha kau sai da. Sha kaba grai mau ai Chyum laika chyu sha amyu hpe wa hkrum ai. Ya mi mara raw kaw lawm sai, Chyum laika mari na zaw hkat da nga, anhte rai nga, anhte n hti ra. Hkam law kan kaw sha bang da. Gade tsun myit n ma hkaw amyu re, sha bang da. Chyum laika anhte daram mari ai nga, anhte daram n hti ai, anhte sha. Hkam law chyu sha da ni re. Hka lu bai tsun, hka lu shadun na bai tsun. Lahkawng shi anhte hpe mau ai. Sha-u yi ngai mau mwi hkap hkai dan ai. Kang mau mat sa. Chyum laika hta she sha-u yi ngai rawng ai, ndai Chyum laika, n lu laika n chye ni wa she. Sha-u yi ngai mau mwi. Hpan wa ningsang, chye wa ningchyang nga hpe tsun taw.